I problemas a van frontâts par ordin, no tu puedis simpri scjampâ. E se scjampâ e fos la uniche soluzion? E dopo, ce fasaressistu cence di me? E vevin di finî un discors. No mi somee la serade juste. Doman di sere si viodìn a 8, in incognito. Gianni, tu sês libar di lâ cun dutes les frutes che tu vuelis. Comence a cjalâti ator. No tu rivarâs mai a convincimi. Cumò ti dîs jo une buine reson par restâ. Papà! Gianni, no sta sbavâ, che si magre il paviment. Ce stâtu fasint? O stoi jemplant un dindi. Papà, parcè mi fâtu chest? Pal to ben. Nome pal to ben. Ah, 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 ah. Papà, jo ti vuei ben. E o sai che tu stâs dome cirint di atirâ la mê atenzion. Ma tu âs di capî che o ai 37 agns. O sai, o sai. Tu âs bisugne dai toi spazis, dai toi timps, di cjatâ la tô dimension. Ben, sì. O ai tante pôre che tu mi molis, tante pôre! Ti prei, no sta tacâ. Se al fos par me, ti learès cui tavaiuts a cheste taule. Ma no pues. No pues. Jo no voi di nissune bande. Ma prometitu? E tu mi prometitu di lassâmi il me spazi? Tal promet. No sta nancje pensâti! Ma papà! Ma no si pues dî propit nuie! Ce dîtu? Ma papà. Papà le bosce! No ai mai viodude une porcarie dal gjenar in vite mê. Ma nissun al è nassût professôr. Però tu, tu sês nassût cjastron. Ma se tu mi vessis dedicât almancul un minût de tô vite par insegnâmi. Ciertis robis no si insegnin, ciertis robis un de mê famee al varès di vêlis tal DNA. Stâtu forsit insinuant che no soi to fi? Magari cussì si spiegaressin chestis porcariis. Professôr, insegnament. Papi, papi. Papà, O intuìs che o sin a un pont cruciâl de indagjine. Nome une robe no rivi a capî. Di ce diaul stano fevelant? Viodistu, i stin assistint a un dai moments plui impuartants de relazion pari-fi in Friûl. Che al sarès? A stan discutint di cemût che si fâs la malte. Dai, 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 su po, su po. Al è che ogni volte che ti viôt a cjapâ in man un imprest, mi ven di domandâmi dulà che al è finît il cromosoma da snait. Ti aio mai contât cualis che a son stadis lis primis peraulis de mê vite? Ma sì, mil voltis. To nono al stave tirant sù un mûr. Jo o vevi un an e alc, sì e no che o cjaminavi. Mi soi svicinât al seglot de malte e o ai cjalât dentri. Po dopo i ai dit: masse aghe. E cussì tu âs fat il to prin viaç in treno. E àn scugnût puartâmi tal ospedâl di Milan par gjavâmi le cjace dal cjâf. Il nono no mi à contât cussì. To nono nol ametarà mai che o vevi reson jo. Eh, Gianni, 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 tu sês un om paromai, e i omenuts come te a àn ciertis esigjencis. Papà! Lassimi finî! Jo o ai vût une educazion puritane, e ancje par chest in famee no vin mai tratât il teme dal sesso. Par plasê! Ma cumò voaltris zovins o podês fâ il sesso plui liberamenti, e jo o pensi che o dovaressis di profitâ di cheste libertât. Âtu finît? Par chest o pensi che Seila, la fie vedrane di Pieri Pirule, a sarès la persone juste par fâ pratiche. Papà! E je bieline, inteligjente, une femine fuarte, e sta saltant fûr di bessole di une brute depression par colpe di un macaco, e cumò e je pronte par cognossi un bon fantat. Ise vere, Seila? E je vere. Jo o voi di là alore. Cussì o podês cognossisi un pôc. E se o volês fâ il sesso, stait trancuii. Jo no sint plui come une volte. Âtu bisugne di une man? Ce fâstu ca di sabide? Jo o soi simpri ca di sabide. Ah! Mê none e diseve simpri: se la malte e je masse dure, bute aghe e po misture. Se la malte e ven fûr mole, met ciment e cjole bole. Ven a stâi? Dai, tiriti sù. Alore, un seglot di aghe, un di ciment, savalon cubì. Mê none e meteve simpri un pôc di lavande, cussì i mûrs a profumin di fresc. Grazie, Nina. Figuriti. Dut ben? Ce biel che al sarès se mê pari al fos come te. Al è il compliment plui biel che un om mi vedi mai fat. Lu sai. Mi displâs se ti ai metût in dificoltât, ma to pari mi à fat cussì dûl. E je le sô specialitât. Nol devi jessi facil restâ di bessôl a la sô etât. Nancje restâ cun lui a la mê di etât. Mi displâs, scuse. A le fin tu no tu centris nuie cun chiste storie. No, tu âs reson. Bon, forsit al è miôr se cumò o voi. E mi lassitu di bessôl a finî dut chel ben di Diu? No si rint cont dai sacrificis che o fâs, ma sâstu ce che al vûl dî studiâ e lavorâ insiemi? Un al va a riscjo di fâ mâl dutes e dôs les robes. Eh, già. Ma chest lui no lu capìs. Al è simpri pront a dîmi sù di dut, eh? Però di lui un compliment no lu ai mai sintût. Al è tipic dai paris furlans. Tu almancul un pari tu lu âs. Sì, o ai capît. Ma scugne Damiat che o soi cambiât, che o stoi metint il cjâf a puest. No soi plui il mone che o eri une volte. Nina. Oi. Va a cjoli un picon. Cert che jessi molade sul altâr e je une brute robe. Molade par tô sûr, zimule par di plui. E son robis che ti segnin. Ma la piês robe e je la ultime frase che al à dite prime che jo o svignìs. Che e sarès? Il predi al è ca, il ristorant al è prenotât, les nuvices si samein, nino indenant. Bastart. Ma miôr no pensâi, fevelimi di te. Ce aio di dîti? O soi tornât dopo tancj agns di une grande citât. Al è normâl che... Stâtu ben in Friûl? Beh, ben mi pâr une peraule fuarte. To pari al dîs che no tu rivis a cjatâ une morose. No je vere. Al è che le femine furlane e je plui, plui... Plui? No, e je mancul, mancul... Na da vie mancul vulintîr. Sì. Al è ancje normâl. Viôt che no sin dutis compagnis. O soi laureât in leteris. E tai agns o ai ancje svilupât une teorie su le femine furlane. Vioditu, cun dutes les invasions che o vin vût, no? I Gots, i Turcs, i Ungars. Le prime robe che a fasevin cuant che a passavin par di ca, ce jerie? Zac! Stupro etnico. E cuindi al è normâl che cul lâ dai agns o vedis svilupât une certe difidence. E cumò e stês plui atentes. Ce ti sameie? Che se tu continuis a fâ discors dal gjenar, no tu taconarâs mai plui in vite tô. O scugni sfatâ un mito. Eco il gustâ. Alore, cemût sino? Mâl. Stan tabaiant nome di paris, maris, emozions, sintiments. Emozions. Insolit par dai furlans. Forsit a stan tabaiant in codice? Ah, no crôt che a sedin cussì sveâts. Il popul furlan al è un popul sierât. Il probleme al è che cuant che si vierç, a nol mole plui. E nô a stin achì a spindi un patrimoni par chiste intercetazion. Ah, mangjìn alc, va. Ce isal di bon? Tripes, cun 35 grâts. Beh. E son di frigo. E cussì al è stât inevitabil che o ves di puartâ jo i bregons in cjase. E je come le storie de mê vite. Al contrari, però. Cemût che e je la vite, eh? Pense se o stessin insiemi. Jo o podarès fâ le femine e tu l'om. E je vere. Ma sêstu stupit? Scuse, scuse, si sin capîts mâl, al pò sucedi, no? Dai, par plasê, no stin pierdi simonadis. Prepariti a stucâ. Volentîr. Ma ce âtu tal cjâf? Nina, tu âs di stâ atente al simbolismo sessuâl des robes che tu disis. Scuse? Se tu disis a un om "prepariti a stucâ", al è clâr che ti salte intor. Sêstu rincoglionît? Nina, se tu sês inamorade di me, dilu liberamentri. Ti stoi dome judant a tirâ sù un mûr. Vonde bausîs, Nina. Sviciniti e ti spachi le muse. Tu mi disarâs gracie par chest. Ti devi visâ! Tu le varâs capide cumò. E intun lamp e je restade plene. E cussì. Cheste e je le storie de mê vite. Ce figade chei microfons a forme di bugnese. Cui sa se pucin cuant che tu ju peschis. Tâs! Mi somee di vê sintût un rumôr lontan, cuasi impercetibil. Fer! Âtu problemas cul cidinôr? No, parcè? Alore sta fer! Al rive cualchidun. Sêstu vignût par masse lavôr? Beh, ce vuelistu che ti disi? Miôr di ce che o pensavi. Papà. Oh. Tu mi âs fat un compliment. No. Bon. Un non insulto. Al vûl dî tant par me, sâtu? No sta crodi di abituâti. Nol è pericul. Beh, anìn. Che tô mari e à butât le paste. Ducj chei bêçs butâts tal cesso. La mê femine mi à parât fûr di cjase. Zornade di dismenteâ. No dal dut. Vuê o vin imparât trê robes. Che a saressin? Che bisugne passâ las manieres fuartes. Che las tripes di frigo a son buinissimes. E chestes puieses a no servin a un cazzo! Ti isal plasût? Ogni volte miôr. Wow! Triplete, come il Bayern. Ûtu une fete di sopresse? Vulintîr. Dulà vâtu? Di nissune bande. Mal prometitu? No vuto. Se al fos par me, ti learès cui tavaiuts a cheste taule. Ce âtu dit? Che ti learès cui... Papà! Gianni, o sai ce che tu stâs pensant, ma o pues spiegâti dut. Vere, Seila? Nol è come che tu pensis. Si sês metûts d'acordo? No, no sta cicâ! Ti ricuardi che o sin in presince di une signorine. To pari mi à contât dai toi problemas. Seila e lavore tal volontariât. Tu mi fasevis cussì dûl. Ma... Dai, no sta metile jù tant dramatiche. Mi somee che tu ti sês divertût. E ce diaul âstu fat cul me celulâr in man? Beh, al continuave a sunâ e o ai cirût di rispuindi, ma no sai doprâ chei tramais li. E jere Nina. L'apontament. Ce apontament? Cui ise Nina? Parcè? Parcè mi vêso fat chest? Pal to ben, Gianni. Nome pal to ben.